Hayi phansi, sukuma, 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 sukuma. Sukuma. Uhamba uyotshela umrena. Ehlisa umoya. Hamba utshela umrena ukuthi Mazulu afikile. Umtshela ukuthi uma engafiki emva kwe-hour, 1 hour. Uqala nje ngibulala umndeni wakhe. One by one by one by one. Uqala ngonkosikazi wakhe umtshela. Uqala ngonkosikazi wakhe. Utshela. Satan. All right. Ufanele isende la. Thathela abathakathi. Yona thula na.